Дмитрий Хворостовский туннэ куноелэсь сямзэ туж дӥсьтӥсь шуыса пусйиз. Озьы дыр, эшшо янтэм. Егит дыръяз со студент кенешен кивалтӥсь, огъя улонэ уйшор бере но пырыны мед луоз шуыса, гозылэсь тубат юнматӥз. Пичи дыръяз хирург луыны малпа вал, но луиз дирижёр. 27 аресаз кивалтыны кутскиз филармониен, Удмурт филармониен. Туннэ куное Алексей Фомин. Ӟечбуресь, Алексей Юрьевич. Чырткемесь. Хворостовский тӥлесьтыд сямдэс шуак вераны быгатӥз. Со дерзкий тӥледыз шуиз. Малы со тӥледыз озьы шуиз? Со, куке ми соин тодматским, ми менеджерен гинэ вераським, кык ар вераським ми соин. Куке со монэ адӟиз, видимо, со адӟыны туртте вал кыӵе ке но воргоронэз, кудӥз вань улонзэ улэмын ни, вот, шуо, вот. А татын мыным соку вал 30 арес, потэ пичи пияш, кудӥз шуэ, обычно шуиськом, здрасте, и учке, и солэн, видимо, мар ке но уг тупа, и со мыным собере шуиз: «Ты чё такой молодой-то? А ты чё такой дерзкий-то?» Ну, потому что и финансовый там вопрос, серьёзный вопрос, и гонорарная, и логистика очень была серьёзная. Нью-Йоркысь ми сое ваим Ижевске, Ижевскысь келям Венае, и, видимо, со ужрадэз берыктыса, нереальный перелётъёсын, нереальный стыковкаосын, со, видимо, малпаз вал, что кыӵе ке но воргорон. Соин ик со, видимо, озьы шуиз, что дерзкий, именно вот осмелился монэ татчы вайыны шуыса. Нош тӥни та сямды, но тӥ соглаш соин-а, тӥ дерзкий, тӥ дӥсьтӥсь, тӥляд тӥни та сямды кытысь, кинлэн? Мон ӧй верасал дӥсьтӥсь шуыса, дерзкий шуыса. Мон, наверно, целеустремлённый больше. Цель пуктӥськод ке, мыноно со цель вылэ, и каллен, донгаськыса, донгаськыса, но не по головам, а просто донгаськыса вормыны аслэсьтыд малпанъёстэ. Талэсь азьло возьматӥзы фотографиостэс. Туж пичи, туж мусо, тӥ малпаськоды, туж бадӟым яратонын будэмын. Семьяды туж бадӟым яратон сётӥз тӥледлы. Мон пичи пияш, мон пичи, самой пичиез вал семьяын. Монэ, конечно, яратыса будэтэмын. Но али малпаськыса, со пичи дырме, куддыръя мон в социальной сети тоже сое гожъясько. Мон жугысал со пичи адямиез, малы ке шуоно, туж шайтан характерез то вал. Ми оломар но придумывать кариськом вал, ми липет йылэ тубыса, пятиэтажной корка изъёсын но лэзьяськиськом вал машинаосыз, кӧня ми машинаез быдтӥм, мон уг тодӥськы, мыным секыт сое вераны. Куатетӥ классын, мон дышетски школа-интернатын, куатетӥ классын эшъёсынымы мӧзмыт луиз перерывын, и мар карод, апрель месяц, куинетӥ этажысь укноез усьтыса, ми тэтчамы сугробе. Вот кызьы сое шуод, мон уг тодӥськы. Али йырын мон валасько, что мар луысал, отын штырь сугроб улын луысал ке или мар луысал. Но ми тэтчамы, причём одӥг пол гинэ ӧм тэтчалэ ми, милемыз пока ӧз кутэ, ми тэтчамы. Тэтчиськом, бызьыса пыриськом, опять тэтчиськом. Кык пол, куинь пол точно ми тэтчамы. И мон жугысал. Вот. Йӧнтэм пияш. Йӧнтэм. Но одӥг пол но ке тӥдэ ӧз кутэ, одӥг пол но ӧз адӟе йӧнтэмъяськемдэс, и ременен тӥледлы ноку но ӧз сюры. Сюрылӥз. Сюрылӥз. Школа-интернатысь монэ чуть ӧз уллялэ со учыр бере. Папалэсь мыным зол сюриз соку. Сюрылӥз, одӥг пол гинэ ӧз сюрылы. Зол кылъёс но йӧтылӥз, сад-огородэ но беспрекословно ветлыны косылӥзы, кыре потатэк, баянэн шудыса, но ӧз быры со сямы, мар шуод на. Мон тодӥсько, тӥ хирург луыны малпаськоды ведь вал. Со шонер ӧвӧл-а, мар-а? Шонер, мон пайми просто, тӥ тодӥськоды сое шуыса, трос, конечно, мон со сярысь уг вераськы. Мон школаын дышетскыкум, малы мынам сыӵе мылкыды вал, сузэре мынам дышетске вал медучилищеын. Вот сыӵе мылкыд потӥз мынам, вроде как хирург луэме потэ шуыса. Но мон туж шумпотӥсько хирург ӧй луы шуыса, малы ке шуоно, туж кышкасько вирлэсь. Оло мар луисько, даже куке мон асьтэм вирме басьто. И всё равно улон, наверное, не просто так монэ баянэ донгиз, и школа бере мон малпасько вал пырыны медучилище, но татын папалэн йӧно кылыз пелям поныса, мон пыри музыкальное училище, и соин ик уже кошкиз музыка палагес. Ну, тани школа-интернат, музыкальное училище, сэре консерватория. А малы дирижёр? Малы мукетыз ӧр ӧвӧл? Куинетӥ курсын консерваториын мон, малпамея, мон уг адӟиськы вал перспективазэ баянистлэсь. Трос лыдӟыса, каллен малпаськыса, мон аслым быръи со профессиез, малы ке шуоно, туж тунсыко профессия дирижирование, со разносторонний профессия, отын не только крезьгурез умой тодыны кулэ, отын и организаторские способности, и управление, малы ке шуоно, 50-80 адямиен тон соосын шудӥськод киыныд. Среди музыкальных инструментов, шуо, король инструментов — это орган, а всё ж таки среди музыкальных профессий король — это всё ж таки дирижёр, маэстро. Али уд мӧзмиське-а со ужлэсь? Мӧзмисько. Следующий концертный сезонэ даже мон туртӥсько вал пыртыны одӥг концертэз, туж дирижировать кареме потэ Чайковский куатетӥ симфонизэ и Моцарт «Реквием». Но всё ж таки соин ужаны кулэ, соин постоянно вырыны кулэ, и дыр трос ӧвӧл, и соин ик пока уг дӥсьтӥськыгес ай ӧм пуктэ ми сое, но мон малпасько, что всё равно следующий концертный сезонэ мон за дирижёрский пульт потало. Со некий даже наркотик, малы ке шуоно, со лэптытэ мылкыдэз. Соин ик мон малпасько, что мон пульт сьӧры потало ай, одӥг пол гинэ уг поты ай, трос пол потало, яратӥсько крезьгурез и потэ на мынам пульт сьӧры султэме. А кызьы озьы пӧрмиз, яратӥськоды крезьгурез, шӧдӥськоды крезьгурез, а кырӟаны уд? Кырӟаны уг яратӥськы. Мон ноку но кырӟамын ӧвӧл. Абсолютно ноку но кырӟамын ӧвӧл. Тямысэтӥ классын школаын дышетскыкум вурылэмын, гитараен шудэмын, эшъёслы паймытыса кыӵе ке но кырӟанъёс но кырӟамын, но зол уг кырӟаськы, и кырӟамме одӥг-кык адями кылэмын, умой уг пӧрмы мынам кырӟаны. Мыным потэ, крезьгурез валась адями кырӟан но быдэстыны быгатэ шуыса. Не обязательно, тоже дышетскыны кулэ ук солы. И кинлы Инмар сётэмын, тани папа мынам кырӟа вал. Хотя дышетскемын ӧй вал, со Чипчирганын кырӟамын. Но вот мон ӧй быгаты. А мама мынам вообще уг кырӟа. Но арганэн зол шудэ. И вот кызьы ке но озьы пыӵатэмын, пичи дырысен пыӵатэмын, видимо, ӧвӧл со кырӟаны яратыны. Но тӥ яратӥськоды-а кырӟанъёсты кылзӥськыны, шуом? Вот тӥляд, тӥ мае яратӥськоды вообще кылзӥськыны? Тӥляд только классика? Абсолютно плейлист, яратӥсько, эктоникез но яратӥсько, малы ке шуоно со профессионально сделанная музыка. Мон уг яратӥськы, куке шаляй-валяй лэсьтэм крезьгурез шуо, что со классный крезьгур шуыса. Всё ж таки мон настроен именно на профессиональное исполнение. Мынам плейлистын вань Ленинград, вань туж яратӥсько кылзыны русский рок, бызьылӥсько ӵукна русский рокен, ДДТ, вань абсолютно олокыӵе но крезьгуръёс вань мынам. Машинаям ужа, джаз успокаивает. Классика практически уг кылзӥськиськы, вот кыӵе ке но свободной дыръёсы. Но тани арня талэсь азьло мон малы ке но бызьылэме потӥз под Пятую симфонию Чайковского. Уг тодӥськы малы, пуктӥ, да, умой пыриз. Классика крезьгур дорозь будыны кулэ шуо. Со шонер-а? Классика со как религия. К религии нужно прийти. Али тани верало, что религиез пыртоно школьной программае шуыса. Но мон категорически против, малы ке шуоно, к религии приходят. Мон вуи черке папалэн та улонысь кошкем бӧрсьы. Классический музыка, мон тоже малпасько, что вуыны кулэ отчы. Каллен, каллен, но ни в коем случае кышканы кулэ ӧвӧл солэсь. Пыроно. Одӥг пол, кык пол, куинетӥ пол сюлэмды куроз ни. Вот, мынам кыӵе ке но вот сыӵе параллель луиз религиен, уг тодӥськы малы, к этому нужно прийти. Но сое тодыны кулэ. Кызьы тодӥськод Лев Толстойлэсь произведениоссэ, Семён Самсоновлэсь произведениоссэ и удмурт, ӟуч классикаез, вообще мировой культураез, сое просто тодыны кулэ, что Пётр Ильич Чайковскийлэн куать симфониез, не сизьым, кызьы тросэз гожъяло, а солэн куать симфониез. Рахманиновлэн куинь симфониез. Да, можно тодытэк пушсэ, кызьы со переливается, одӥг частьысьтыз мукет частяз потэ, но сое тодыны кулэ, кызьы ми тодӥськом Ван Гоглэсь картинаоссэ. Образованный человек, он должен быть образован везде, во всём. И соин ик мон малпамея, классикаозь вот потэ кылзӥськем, кулэ будыны, но сое тодыны кулэ. Али асьтэлэсь семьядэс басьтоно ке, шуом, вот тани асьтэ кузпалдэс. Со тоже крезьгуро удысысь? Со тӥледын вераськыны быгатэ тӥни та ваньмыз сярысь? Со мынам врач. Со мынам врач. А, то есть тӥ асьтэос врач ӧд луэ? Да, кузпалым мынам врач. Бызем бӧрсяз солэн кыӵе ке но луиз поворот в музыкальных вкусах. Мон шуэ, даже вроде как разбираться начала в музыке, и солы кельшыны кутскиз именно вот классический музыка. Наверно, мон быгатӥ тӥяны со внутренний шӧмлыксэ, крезьгурлэн шӧмлыксэ кузпалылэсь, и со али с удовольствием ветлэ классический концертъёсы, со вала, и мынам нылы но кылзӥське, шыпытак пуке но кылзӥське. Конечно, юасько ке мон солэсь, кельше-а тыныд? Со шуэ, уг кельшы, но в то же время со пуке, кылзӥське. Мед яратысал вал но, уг тодӥськы, быгато-а медак мон сое. Пичиез сярысь секыт ай вераны, солы кык арес гинэ, и, но пичизэ, Димаез мон обязательно музыкальной школае одно ик сёто. Нылашме ми сётӥмы художественной школае, со весь рисовать каре, весь пуке, весь мар ке но вот фантазирует, кыӵе ке но поделкаосыз лэсьтэ. Ну, кузпаллэн сямыз лякиськем, и ми сое сётӥм художественной школае. А пичизэ, солэн выборез трос ӧвӧл, со мыноз музыкае, но мыноз кларнетэн дышетскыны. Ну, жёсткий адями тӥ. Ӧвӧл. Ну, кызьы озьы-то? Мон... Солы кык арес гинэ, солэн уже азьпала сюресэз, мон тодӥсько, кӧня ке арлы уже валамон ни. А со со сярысь уг но тоды. Ага. Ну, монэ тоже косӥзы ведь музыкае пырыны. Монэ тоже папа мамен косо вал заниматься кариськыны. 1 час, 2 часын пукиськом вал, куке эшъёсы футбол шудо, а тон пукиськод и кыскаськод баянэз. Мон малпасько, татын ӧжытак косыны кулэ, ужаны пиналъёсыз, малы ке шуоно, ӵуказе соос дышетозы асьсэлэсь пиналзэс. Соин ик музыкальной школаез со одно ик быдтоз. Дальше кин луоз, мон уг тодӥськы. Туж, кызьы шуиды тӥ, лек, мон лек ӧвӧл, мон наоборот лайкыт. А нош тӥледлы атайды вералляз-а куке данъяське шуса тӥледыз? Вот ани. Ӧз. Асьме семьяын малы ке но, вообще удмуртъёслэн туж ӧжыт вераськом умой, шуныт кылъёс ог-огмылы. Милям семьяын ноку но ӧй вал мон тонэ яратӥсько шуса. Пиналлы-а со, кузпаллы-а. Ми, видимо, считаем, что со одно ик ӧвӧл, кулэ ӧвӧл, и соин ик то, что гордится папа, мон шӧдӥсько вал сое, но ымнырам нокин но, ноку но ӧз вералля. Но ведь 27 аресын кивалтыны кутскыны филармония юртэн, 27 аресын, 27 аресын. Со ведь, шуом, это, со кыӵе оскон луыны кулэ асьтэлы, кыӵе тӥледлы оскон луыны кулэ, чтоб со интые сётыны. Мон вал замдиректора, художественным руководителем филармонии. Туж бадӟым тау кареме потэ Дмитрий Евгеньевич Ивановлы, кудӥз дӥсьтӥз неопытный адямиез пуктыны бадӟым ужрадэ, малы ке шуоно, со монэ пуктӥз мартэ, апреле кутске вал ни фестиваль, мынам лыктӥз уже народные артисты, отын пуко вал ни, и со вот со вакытэ дӥсьтӥз монэ пуктыны кивалтӥсе. Нош асьтэос кызьы дӥсьтӥды 27 арескын? Кинлэсь ке, ну, точка, атайдылэсь ик юаляськиды-а? Папа шуиз, ӧз пӧрмы ке, берытскод. А пӧрмиз ке, кошкод азьлань. Али ӧд дӥсьты ке, ӵуказеяз можешь жаляны. Кыӵе визьмо кылъёс. И со, видимо, кылъёсын ик мон дӥсьтӥ. Да, мон пуктӥ вӧзам, одӥг кабинетын пукиськом вал на тот период, аслэсьтым замме, кудӥз монэ дышетӥз. Со ачиз юрист по образованию и дышетӥз учкыны азьлань. Не просто ныр улдэ, а азьлань учкыны. Мар луоз тазьы, если тазьы карид ке, и каллен-каллен со монэ пуктӥз пыд йылам. Туж тау кареме потэ со адямилы. И, конечно, али лэчыт кыл но кылэ ни со мынэсьтым, но гажаса ужаськом, и мон малпасько, что дальше тоже озьы ик ужалом, валаса ог-огмес. Ужын ведь лэчыт кылъёс со не в личности выражаются, а в результате. Мар ке но уг пӧрмы ке, со проигрыш. А проигрыш всё равно по самолюбию тоже мар ке но сётэ. Соин ик лэчыт кылъёс трос кыло мынэсьтым. Ведь начальникез ярато ке, со алама. А начальникез, наверно, яратыны кулэ ӧвӧл. Кулэ гажаны и ӧжытак кышканы. Мон аслэсьтым тани начальникъёсме тоже уг яратӥськы вал. Мон уг тыршиськы, мед монэ яратозы шуса. Всё ж таки ми делаем общее дело, это продвижение академической культуры. И вроде милям со пӧрме. Но мон яратӥсько асьмелэсь дано крезьгурчиосмес. Мон яратӥсько соосыз. Конечно, мон каждый нунал со сярысь уг вераськиськы соосын, что мон яратӥсько, даже восхищаюсь мон соосын. Но в то же время соос тодо, что мар ке но луиз ке сцена вылын, мон одно ик верало. Но если мыным кельшиз ке, мон сое тоже верало. Но мыным потэ, филармонилы кулэ ик вал дыр таӵе кивалтӥсь. Вот, шуом, егит, амбициозный, шуом, кызьы Хворостовский шуиз, дерзкий, азьланяз мыныны дӥсьтӥсь, со пумысен ик рояльёс. Александр Соловьёвен герӟаськем кудъёсыз история. Александр Васильевич Соловьёв, да, соку вал элькунлэн кивалтӥсез, да, учыр интересный. Филармонилы кулэ вал рояль, Стейнвей, концертный рояль, милям вал рояльмы со 89-го года, пересьгес ни. И мон валасько, что этот вопрос решится, куке мон быгато сое кивалтӥсьлы пеляз поныны. Кутскиз фестиваль, лыктӥз дано пианист Александр Шефтелевич Гиндин, первый концертэз вал солэн асьме элькунамы, и мон придумал сыӵе небольшую хитрость, что Гиндин хочет встретиться с главой и поблагодарить. Гиндинлы мон верай, что любыми путями ты должен заложить именно вот рояль-то нужен. Кулэ рояль. Да. И со валаз, всё, что сделаю, чаепитие. Много корреспондентов, прямо пуко, ӝӧк сьӧрын верасько, мон ӧжыт палэныгес сылӥсько. И Александр Шефтелевич Гиндин шуэ: «Александр Васильевич, а я же больше сюда не приеду». «В смысле, шуэ? Организация плохая?» И мон шоры учке. «Да не, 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 организация, всё хорошо. Рояль-то говно». И озьы ик со шуэ. Александр Васильевич учке: «Так вопрос только в рояле, что ли?» «Так шуэ, да. Купим». Со тодэ вал, кӧня со сылэ. И тани так «купим» кылын ик, ну и разошлись. Через месяц примерно звонок. Помощниклэн, Александр Васильевичлэн помощникез звонит и шуэ: «А сколько рояль-то стоит?» Видимо, йыразы лыктӥз. Со на тот момент сылэ вал 7800, 7 миллионов 800 тысяч. Немецкая ручная работа, всё там. Не понял, шуэ, сколько? Ну, шуисько, если в евро перевести, это 160 тысяч евро. «Так ты чё не сказал, что так дорого?» «А никто и не спрашивал», шуисько. «А как, шуэ, я щас Александру Васильевичу это скажу? Ведь он обещался вроде». «Так, шуисько, ну, чё я теперь могу поделать?» Озьы ми быгатӥмы басьтыны куинь рояль. Одӥгез сылэ Воткинскын, одӥгез сылэ театр оперы балетаын и одӥгез султӥз филармоние. Кыӵе тӥ кескич. А на войне ведь любые средства хороши, зато цель выполнена. Филармонилэн кивалтӥсез луыса, вот кыӵе тужгес но ужаныды данъяськиськоды? Ремонт ортчиз, фестивальёс радъяськоды, кыӵе ке но артистэз вайиды, кинэ ке но ваемды потэ на, малы именно со артистэз? Уй, кӧня юанъёс. Мон туж данъяськисько кык аслам вормонэным. Со 2013-тӥ арын мон быгатӥ вайыны асьме элькунамы Дмитрий Александрович Хворостовскиез. И, конечно, данъяськисько, быгатӥмы филармонилэн сформировать сплочённую команду. Без команды всё ж таки одӥг директор, со никто и звать его никак. А татын работа команды. А куке команда ужа, татын и хозяйственные вопросы решаются, и творческие вопросы решаются, и организация фестивалей. Милям бадӟым кык фестивальмы, фестиваль Чайковского и джазовый фестиваль. Джазовый фестиваль ортче одӥг бюджетной копейкатэк но, со полностью вне бюджета и спонсорские деньги. Татын ужа команда ради цели. А кытысь Баграш-Бигра гуртын будэм пияшлэн сыӵе стильный луэмез? Кузпалды тӥ сьӧры сыӵе прямо чакласа, чакласа возьа тӥледыз. Стильный шуыса мон асме ӧй верасал. Мынам дӥськутэ, обычный дӥськутэ, со футболка, тӧдьы футболка, кофта, джинсы и яратоно пыдкутчанэ. Мон больше, наверное, не стильный, а консервативный. Консервативный в привычках, консервативный в еде. Пельнянь сиськоды бере, мон али утрирую, пельнянь сиськоды бере, каждый нунал пельнянь сиськом шуиськоды тӥ диктаторской куараен семьядылы. Уг, уг, вообще диктатор гуртын ӧвӧл. Если мыным сиён ӧз кельшы ке, мон просто уг сиы. Мон номыр но уг вера, мон просто уг сиы, просто уг поты. Пельнянь сиськом ке, пельнянь сиськом. Да, мон сое сиё, яратӥсько. Но кыӵе ке но тани, кыӵе ке но мукет городын или мар ке но выльзэ мынам утчам уг поты. Мон тодӥсько тани, туж яратӥсько пасту карбонара. Мон яратӥсько, со ческыт в любом кафе, в ресторане, столовойын, со ческыт. И мон валасько, что сое не испортить. А мар ке но выльзэ, наверное, есть возможность испортить. Соин ик мон именно консервативный не в диктаторском плане, а консервативный в внутреннем состоянии. Улонын, ну, мон кызьы шуисько, мон тот же самый Лёшка Фомин, толон. Со пияш, толло пияш, кудӥз куинетӥ этажысь тэтчаз, витетӥ этажысь изэн лэзяськиз машинаосы. Алексей Юрьевич, дугдыны быгатонтэм вераськон. Озьы. Юанъёс туж трос можно сётыны. Малпасько, та пумиськонмы берпуметӥез уз лу. Туж бадӟым тау тӥледлы, туж бадӟым тау тӥ вань шуыса, филармония воштӥське шуыса. Азьпала ужды мед пӧрмоз. Тау тӥледлы, умой вераськон, секыттэм вераськон, со всегда бурдъятэ. Туж бадӟым тау эшшо одӥг пол. Тау. Кыӵе умой мынам уже шуыса малпасько мон котьку таӵе пумиськонъёс бере. Таӵе вераськонъёс пуш ласянь тырмыто кадь, ческыт конфет сием кадь. Выль пумиськон, выль улон сюресэн тодматскон чакламын котьку сямен ик арня ортчыса. Ӟеч луэ.